everyone, kablaaw, kan bendisyon, kada kayo amin. Sapay lang kumata na ito maipaaya drama itakat agserbi nga adal, kan pagpampanunutan titunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud man kanikab sa dimbar sa napudnanagan, tintay drama. Ngam sakbay na makablawa mampahay ni Belinda Merculio, dita barangay San Jacinto, Victoria, Tarlac, from Victor Merculio. Ni Rose Ann Velasco dita Santa Cruz, Ilocos Sur, kani Dominic Musuela. Kasnimanti ko na ni Kabsat Dimber. Dirman ng biyana, siyak tay lalaki nga one prinsipyo na. Nakunak ti kastaga puy ti kapadasak ngay nakistoryaan kan ka. May papan kadagiti na si kugak ti pagtarayan to istoryak kan itinagbalin nga asawak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Dimbar! Lukataman da ito'y. Dimbar! Disturbo mo't dahi ta ananang iti panaturog. Dimbar! Way, humayay! Apay aya, nakarariwawa kayo. Anya kayo mutan? Disturbo kayo ti panaturog. Kasanukot adda ni Juniper. Agsangsangi. Masikog kano. Kat sikati ama jay sikog na. Anya? Ay, saan man nga gar-aramid iti sarita na ita Juniper? Awan mo't nagkinaawatan may. Apay kumangay, asyak ti amat ti sikog na. Ay, awan kinapudno reta nanang. Rumwar ka nga rod takasaritam. Diyak mo ti ibagbaga. Ibagayo, taagawi din. Saan man atila ibagbaga na? Pinanawan siguro ti boyfriend na Yung sa asyak mo't ti pagparangan na nga ama ti sikog na. Ay, saan dak amaloko na kita babae nanang. Rumwar ka nga rod dito'y silid mo. Tasika ti makisarita kan kuwan ako nak. Darasam. Disturbo mat na kita. Ayan na aya. Kasano ama siguradom asyak ti ama tain inawam si ka Juniper. Apay, adaya relasyon ta katawan mo. Awan relasyon ta. Nga madana pasamak itinagbatan ta. Idi nagja-jamming tayo. Ije balay da kasinsin ko. Oo, diyak ka mo. Diyak malagip. Nabarte ka kiti. Kasano kumangay nga adda mapasamak itinagbatan ta. Adda nga rod. Naaldawan tanto pa yan nakaring ide. Di ka man agar-aramid iti istorya, Juniper. Basta awan amok dita. Awan malagip ko. Isu nga agawid kan. Di mo't adda boyfriend mo. Isu ati pangibagam iti sitwasyon mo ita. Sana siya. Nabayagan na nagsina kami di na ilawan ta, dimba. Agawid ka kiti. Basta awan amok dita. Period. At damat gayam na pasamak itinagbaetan nyo kin ni Juniper. Sana kasigurado no addaw no awan. Ta nabarte kak iti nanang. Imposible mo't adi mo malagip. Napadasak mo't tinabartak iti. Nga malagip ko matlat tadagiti inararamid ko. Saan kayo siguro anabartek unay Sakit nakaro ti bartek ko iti. Naiturog ko ti amok. Ay, kasano nga rod daytan. Si kamot ti bagbaga na nga ama jay sikog na. Nabayag mo't kanon anagsina da itinubya na. Krasnak lang na jay. Iso asyak ti ibagbaga na anakasikog kin ko na. Hanggang saan ka di? Jakpat yun. Adda siguro sa bali ang nagpasikugan na Hanggang saan na akurso na da. Kat siyak akras na ti pagparangan na nga ama ti sikog na. Tapno ikasar ko siguro. Hanggang, apay, itulog ko nga raw. Apikutin dak na kita ababaay. Pulos ana nang. Asino nga min aya talaga ti amat na sikog mo, Juniper. Ni Dimber nga rod tatang. Ngam di namat bigbigan na putot na daytoy. Paglibakan namat. Sigurado ka nga iso ti amat na ita. Tama pa na kiti balay na tayo nakasarita. No kasapulan nga ikak iti pagnakman na. Aramidal. Saanan tatang? Baybayan yun. Tauray anyat aramiden tayo. Talaga nga ipatangken na saan na aputot daytoy. Naita nga men ti maalaala tinatangken ti ulo na kay. Makiininom ka nga men kadag iti lalakay. Anya nga ita. Pagbababayak tinaramid ko tatang. Ngam nailaw anak ko. Nalpasan ti amin.
Jakon ulitan tinaramid ko. Rumbang lang agnakam kanta, masikog kaan. Pagadalam na itaan napasamakan ka. Anyangay, kapilitanan nga aganak ka abalasang. Pakawanindak ko matatang. Kasanungay, Maridalya, masikog matan jay anak kaw. Wan nga road pari dinong. Ay, saan ba't abigbigan jay anak ko aputot na tisikog jay anak mo? Wan kanungaraw. Apay nga yakas jay. Ay, jak amuti sa wag pare. Bagbaga akmet atakderan na tinaramid na. Ngam ipeteng na met nga awan kano tinapasamak itinagbaetan dakin ni Juniper. Ay, sa bagay, no maminsan basol mo't lajay anak kaw. Ta naibarkada nga miniday. Kanayo na marabyan ta mapan makininaw. Kat lalaki pa iti kakaduanan no kwa. Isa masurunak mo't lakin kwa na. Pag nakman na ati kasya na pasamakin kwa na. Wan ngam kaasimot apare. Agpas ngay abalasang. Ay katanya nga ron ngay. Awan mabalin maray. Aklunan na ati kasya nagtungpalan na. Dimber! Ha? Nemya? Wan, siyak nga rod. Apay di nak mabigbigan. Ha? Wan nga ron. Dandan hindi ka nailasin. Pimu daw kamot nga minay. Wan ata nagtrabaho ak nga miniji Manila. Kat saan na kamain initan ijay. Grabe, mati kinapu daw mon. Pimintas ka. Kano pa yasin mangput ka? Idi kalman. Ay, tinasaya at umay ka. Intag merienda, ilibre ka. Ha? Sigurado ka? Awan kwarta kita. Ay na, siyak ti makamo, Dimber. Hotel mo tanto imayanta, Dimber. Kung nakamapantala ag merienda, in-take out tamot tantay ka ng takuma. Kayat mo mat saan? Sika talaga. Amom, adada ating maer ka. Thank you Uresi ka nga ron, pimintas ka. Kaslasan na si kadayta. Kat kursunada na kon. Saan na kon nga uyawan? Uyawon nak ngamin idikat. Tanangi sitak ide. Hindi mo man ipalagip tinapalabas. Lipate mo nagitahanim niya. Adda na amwak anak kaw. Anya day tatatang. Adda ka nun samot nagkinaawatan dalimber kinemya akalugaran tayaw. Naamwak day tantatang. Ngam na ko na ni Nemya, anamin dala ka no ang nagkuyog. Kahit binagbagaam ko man ni Nemya amang ano may tulad ken ka. Imbagak mo tatang, di mat agsasao. Imbagak pa'y ti may papandito si Kuko. Ngam kasla disidido matlat nga agayat kini Dimber. Kasta aya. Bayam nga roden Amang ano ibagana pa ya pakibibiyangam ti relasyon da. Ken amang ano kunaan na pagimunam. Makaamuan no anyat panunutan na. Ngam pagpampanunutan na adya imbagakan ko na tatang. Tinapatag na ibagak ti amok may papankin ni Dimber. Abas talatan mangibati iti ere no dinan kaya. Naimbag nga oras yun, Nana. Nay, Nemya, si kamot gayam balasang ko. Sumrek ka Ay, agyaman nak, Nana. Umayak man mangtad iti suman. Linuto ni Nanang ko idagsapa. Ha? Katagyaman ak abalasang ko. Aywan, talaga ka day, asaan kan nga agsubli ijay Manila? Saan na, Nana? Jakon umadayo. Nagsapula kiti trabaho kay Jaili. Kat naawat akmat ka sales lady. Kasta ay ha? Aywan, adda ni Dimbar? Ay rimwar mo't balasang ko. Agsubli kan tula numaluman, tamamaluman day jay. Ay, kastaya. Sige nga rod, Nana. Patuloy akon. Maturugak nanan.
Nagsubli da dyan niya, ibagayo nga awanak. Ah, apay aya akas lalik-liklikam ni Nimya. Di mo adda nagkinaawatan niya. Idi na po daw pa'y Anya, Ngimisit mo't manan, idi saanan ang nagsubli iji Manila. Peke iji po daw na idi. naa, day tala ang tirasaon ti dimon pangayatan kan kuana. Nagrabaw mo't arason daytan. Amuyo mo't adyak kayat ti Morena a babae. Jay kaslabawang ti kinapudaw na ti sapsapulag na nang. Anya, Si mabali mo't tilanganan, idi ngimisit manan. Narigat no pilitak tiriknak na nang. Nasaysayat mo't latay agbalinak nga honest Ibagbagak ti pudnaw a marikriknak. Ha? Apay anyat gagaram nimya? Masikugak, Dimber. Anya? Masikog ka? Kat, Nagbunga ati napasamak iti nagbautan ta. ay di ka agar aramid si kanimya. Apay, masigurado masyak ti amata sikog mo? Laglagi pa akagap-gapom iji Manila, idi adda napasamak iti nagbautan ta. Amok nga raw, no sino tin nakarelasyon mo iji Manila, sakbay ang nagawid ka. Sikat ti ama to inawak, Dimber. Awanan ti sabali pa'y. Sorry, hanggang jak bigbigan na ita. Ta saan nakasigurado, no talaga asyak ti ama na ita, no saan? anya kamutan Dimber. Di ka lamaasyan kininimya. Apay ngay apagtali ko dam ti inaramid mo. Anyat amok no ado tinagbalin ang nobyo na iji Manila. Anyat amo yung ay no sigud gaya mo na masikaw idi nagawid dito yung lugar tayo. Anya, kat mabilang mo ti aldaw, manipod itipit Basta sa... dakkel ti pamatik nanang. Saan asyak tinang sikog kaninimya? Masikog lakit ti dajaya ni di sakbay nga adda na pasama kiti nagbatan may. Nay, ada ka matgayam dito ibalay ni Mia balasang ka. Naimbag nga oras yu, tata. Ha? Apay ngagsangsangit ka. Ay na, mapadpadasan na mo't ita, tikas itinapadasak kini Dimber iti kalabas tatang. Ha? Apay aya? Saan ka no abigbigan ni Dimber aputot ti inawon na? Anya? Husto gayam ti imbagbaga ni Juniper idi kanyak, tata. Jaklaim pagaro pakas di ti ugali day di a tao. Ay, alakit masapol nga agbalin kayaw anatibkar. Saan kayo apay dagel iti panubok ang mapaspasaran nyo ita? Nang runak ni kanemya. Naimbag ni Juniper na nakamubuon basitain. Wan nga rod. Nagsakit ti naramid ni Dimber. Talaga nga ipeteng na saan naputot to'y si Kugko. Ala no talaga adi na bigbigan na putot dagiti anak yaw. Agpatibker kayaw para iti anak yaw. Dimber anak, nakitak tay anak ni Juniper itay ijay ilay. Napanda nagpapukis. Kat amam, kabayatan ti panagdakkel di ubing. Rumuprupakan kasi ka. Oho. Panagkita yun na ita. Taatapan nyo nga minaputot ko na jay. Saan man anak ko, talaga akaing-ingas mula unay. Kan oray jay anak ni Nimya, kaing-ingas mo mutlaeng. Di yun man sang kaibaga na ita nanang. Tunggal agsao kayo. Dagita ti ibagbagayo kanyak. Bakit anya ko mano karuprupa kita? Kat, apay, di mo lata maaklon aputot dagijay. Kat kaing-ingas mula unay. Awa, adayo. Jakpat yun da ita. Jakmarik na apulos nanang. Talaga nga awan pakibiyangan day ja Dimber iti anak na kanyak, Juniper. Si Kangay. Ay na, agpada taa. Di pa'y pulos mangtad iti suporta ti putot na. Kasano mo ngamin amang tad, di namot bigbigan nga anak dagiti anak ta. Ngarod karuprupa na launay dagiti anak ta. Ngam di na pa'y lamaaklon.
Wan nga rod. Agpada pa'y mo't alalaki dagiti anak ta. Iso akasla dala agkambal. Wan nga rod. Ngam, bay amon day a tao niya. Uray ta adamot trabaho ta adwa. Kabailan ta pagadalon dagiti anak ta. Wan ang amom at agar-aram kanyak nga afam. Ha? Ala, uray siyaksi ka. Ha? Uray si ka? Nagkulit nga rod. Imbagak lang nga roden nga adda anak ko. Ngam maaklon na kanulat ta. Uray siya. Awan inlimad ko kankwana. Kat awan kanong ti problema iti dayta. Ngam kasla mabutengak mo. Narigat agdardara sudos nimya. Ay, wana. Panunutan ta pa'y anaimbag. No talaga nga isuda ti para kadata. Dumteng tulat ta dayta. Kastam kadilatan itag na nayon, Dimber. Apay, awanan plano ang mga asawa. Adamot Ngam jak nga rod sigurado no kayat yo ginobyak. At danobiam, asinaw. Bayan niyaw, tayam amok to kada kayo nanang. Yawid kunto diti balay. Asino nga'y dayta, kalugaran ta kaday. Amok, wano taga sa bali a lugar. Taga iji ili nanang. Adda pusto na iti inuman iji ili. Aya, adda nga rod mabalin na itibiyag Wana, talo ti pusto na nga inuman. Basta napudaw na jay. Makasisirap ti kinapudaw na. Nanang, iso ni Marian, ti ibagbaga kanobyak. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Kastamot. Amo ka mas daaw ka, nana. Ngamin, di mo pagarupan abakit tinobya to'y anak mo. Kuha. Anuan nyo ti ubing anobya no nakurapay mo't nanang. Naimbag ni Marian, ado ti pusto na iti pagiinuman. Saan ka ni mahal? Awan, mahal. Pag namayak to'y anak mo, iti sidong ko, nana. Agkasar kamin ka ni Marian, nanang. Anya? Ay na, anak ko aya. Nagapuak ija iskwilaan. Napanak nagbuya iti closing program dagiti ubeng. Kat amom, ay na, agpadaan nalalaing dagiti iputot mo kada nemyakan Juniper. Nagadaw ti medalyada si ka. Anya? Dandani nga rudi dan maawit dagiti medalyada. Kastaya? Pinicture yo kumaida. Una, dagitoy manay, inalaak ida itiladawan da. Ha? Ni, huwag ngagpaso. Nagadumot ti medal anayukor kadakwada. Naglalaing da nga rudan ako. Isuda ti kalaingan iti classroom da. Anya? Nan, ipasayo man kanyak dagi taladawan da. Ipost ko man iti social media. Agraraman mo't na dya adimber anya, anak kaw. Kita mo't na ito impupos na. Wan nga rod tatang, nakita kong dagita. Nagturad nga rod ti rusok na amang ipos ka dagiti anak mi kininemya. Kita mo't to in caption na. Dagiti naglalaeng nga anak kaw. Kunana. Di na ko marabang nga ipupos ti kasta. Tawan apulos ambag na kadagiti anak na. Garod agbala na dya lalakay. Ide, pulaos adi na bigbigan nga anak ti apukaw. Nga mitamutan, bagtit alalakay, dilagbain, agraraman. Timbar! Woo! Ayan mo! Ay, anak ko, adan di asawam. Nabartek manen. Wan nga rod. Jak laim pagarop nga artek gayam na itabakot. Na, bakit kun namulatan iti asawam? Umayin na akseptan dito'y barangan, mahal. Umayin na kumbaan. Sinaaksan na itabakot na nang. Oray, saan kami pa'y nagkasar? Wan angam natulagan ti kasaryo. Inton umay abulanan ti kasaryo. Mabalin naman nga ibabawi.
May mayat pa ni Juniper wano ni Naimia. Imbag na gajay ata makaanak da. Kan adda putot ko kadakwada. Kumpurmen no asino kadakwada ti ikasar ko. Ay, di kag dardarasudo sa anak ko. Panunutom mo't ni Marian Kaasimot no basta sina amlatan. Artek met nga road. Makapadismaya. Artek abakit ti asawaag. Ay oray awawaan. Anyat kinunam dimber. Ulitam man. Kunak agsinatan tanao maakken kan. Kastagayam. Anay ko. Apa dinanog mo ti subsug po ngay. Anya, ulitam pa'y timbagam. Sinaanak. Makapaupay mo't nga minter aramidem. Minalam nga agbartek ka. Kun kasapulak ti anak. Dinak may paayan ni ti anak Marian. Anay ko, agrom ka na. Kaya't mo, tekkan ka may. Sige, padasam tay darum ka dagos dimber. Inaram-aram nak, kalpasan na, sinaan na kakaslawan na nyaman na. Ha! Ikasar na! Takdaram, tingkarim kanya kasyak ti pakasaram. Padasam ti mangisina kanyak ta, podag ta popodam lokaw. Ha? Dimber, umay kan tamang rugin ti kasar. Agsagana kan. Nanang, yak kumakayat ti makikasar ka ni Marian. Awanan ti maaramidam. Mangrugin ti kasar. Anya pa'y latararamidam dita, dimber. Kaya't mau ti matapis dito'y nga oray ado ti tao. Saan Iba inanakmot dito'y Marian. Siyak lang nga rod amin ang tinaggastos para iti da ito akasarta. Agpatay-patay ka pa'y ladita. Anyat sang-sangitam ngay. Kasla kalabaklay ti kastang itsuram. Agunay ka ditan. Bilangang kadimbar. Maysa! Wan Marian, umaya kaon. Nakapasyar ka mo, tanak ko. Apay adi mo kadwa di asawam. Linibasak, tadyak kayat akakuyog na nang. Anya? Nay, anya ngay dagita insangput mo. Bado kan sapatos dagiti anak ko kada Nemia kan Juniper na nang. Anya? Ay, awandan adito'y lugar tayo. Ha? Ayan dan ngay na nang. Kat no nagabrodan. Inalang aminan dagiti foreigner nga asawa da Juniper ken Nemia ida. Kat pati dagiti ubing napandan ijay abroad. Anya? Nabayag mo't basit ngayon laklakad dati papelis da. Anya? Apay ngay adi daman lang pakadamot kanyak nga ipanaw dagaya man nang iti anak ko. Saan da ka siguro analagipon nalipatan da ka. Tapulos mo ngamin, adi mo binigbig ide dagiti putot mo kadakwada, anak ko. Kinapudno na nang agbababawi ak. Ngam naladawan ti amin. Ala, ay wam to, dagitiin na dagiti anak mo. Tapno addalat na komunikasyon nyo kadagiti anak mo. Nga uray addadan iti adayo. Wala nang. Ni kadi Edmond ak anakam di kadwam asimbangpet, Marian? Wan, nalaeng nga karatista dayjay, ta nagadal iti kasta. Agnaad dito'y balay, tapi manawan iti pagabangan na. Ha? Kan tapno damang isakit kanyak, no kasjay nga paanak. Amok ngamin kat, ama umuumakan kanyak. Ang ama, di basta masinaan, ta inayat kan iti husto dimber. Nagkinarita ani patay laeng ti mamagsina kadata. Iso atakderan ta, dayta nagsinnapataan ta. Marian? Padasam ti makisina kanyak ta. Dakes kay ti karatista ka nakak. Aklunak ang napilitan naklaan ng asawa ka ni Marian ta nagbutengak. Kat uray kayat ko asinaan, mabutengak latat, ado dagiti kakaanakan na amang bambantay kanya.
Gadyak pa yan maaramid ti mga pakankwana tamabuto nga kadagiti karatista akakaanakan na. Nalaos ti panagbabawik tunggal malagip ko ti inararamid ko iti kalabas. Ti saan ko pa ng bigbig kadagiti putot ko. Kat itabab barusdan kat adadalat ta ije balasi utaaw. Alakastan tugayim mo dimbar. Alaga gayam ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose, pare ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam! Kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Long time no hear, long time no see. Ti pa kasaritan ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayong ason, saan napudpud no anagan. Ngam sakbay na, kablawan te pay ni Lovelyn P. Benito, ka ni Ros Lily Dita Bugyas Benguet, ni Esther Draculan, kan ni Kabsat Maria Fe de la Cruz, Dita Kabangan Sambales. Kastimanti ko na ni pagayam ason, dir manang biyanang, may papan kadagiti dadakkel ko ti kayat ko pay drama kan ka. Tay dadapay lang ija abroad ti kabsat ko nagbali na barayuboy dagiti dadakkel me. Impalastog dati kadat anak day ja abroad, amang ipawpaw it kadakwa day ti kwartada. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Anyag ko na ti Dr. Leroy Lakay. Adaw timparit na akanem. Bawal ti karne, napgad, nasamait, ganda dumapay. Adat na ilistaan ti may parit na kanem. Day takot ti jak pangayatan nga pa-check up. Tatila ibagbagada may parit amakan. Ay, kat kapilitan mo nga raw na ospital ka ta maulaw kamay. Agawit tangarudan lakay. Jak kayat dito'y ospital. Ad-adang agkapsutak dito'y. Ipakita mo nga raw na napigsakan at no pagawidan na tan. Di ka aglulupaw. Ala, bumangon ka na magmagna ka. Mapan ka agpakitang gilas igayan na iti nurse. Bagkatam ta dextrose mount. Anya, ay kasla maulaw akmat. Nakapsutak pa'y. Kasano nga raw na parwarin na ka no makita na nga kakapsot ka? Ay awan agtalinad ka dito ospital. Sige nga, Rod. Ikarigatak ti bumangon lakay. Hello, Manang Leia. Hello, Ason. Kumusta dananang kantatang? Nakaawid dan? Wan Manang, at dadan iji balayaw. Inkantuman ida kitaan ading ko. Bantayan pala ida iti sumagmamanungal daw. Takitaan dagiti kankananda. Tani, pati ni tatang, agsakit-sakit mat no daduma. Ay na, kasano adida ag sakit. Kat nagsulpang damot. No anya ti maiparit kadakwada, yad ad dadamot. Un nga Rod, iso amasapul amabantayan ida. Sige, tamapanak to numalpas ti trabaho Manang. Nanang, umayak man. Ni, mangmangan kayong magayam. Anya day taapan nangan? Pamigatan, wano pangaldawan nyo. Ay, pangaldawan, Ason. Umay ka ata mangantayaw. Ala, mga lakay ti platom ditan asaon. Nagsapamot a pangaldawan daytan? Mabisin kami nga minay, iso nagluto ka na sapa. Ni, anya ta si Dayong ay. Nagpupuskol mat ti taba na akarne. Di mo't maiparit kada kayo dagita? Ano lamin na taparit-parit. Bakit kun lakay kamay na dadakkel yaw? Hanggang paritan da kami pala amangan iti kayat mi akanain. Umadanin ti apit may. Iso nga ipaapas min at agsida iti kayat mi asidain. Ay na, kasano no agsakit kayo manan? Ay na, di mo ngamin ibagbaga aasawn. Malaki din, mangala kamutan iti platom. Mangan kamutan. Kaimimbagyo pay laang, ngam agsida kay manan iti maiparit nga ipaunagyaw.
Kasano no mapasublian kayo iti sakit yo? Saan? Ay danag mun aya. Napigsa ti resistansya mi kad itatang mo anak ko. Isu akanen me ti kayat mi akanan. Nay, papanan niyo ang agasawa ka bakis? Ingkam man irwar ti pensyon may kabagays. Ha? Pensyon niyo ite? Pensyon mi manipod abroad ah. Anya kumapay nga eh. Agipaw itmanain jay anak may manipod abroad bayaw. Binulan na pawitan na kami. Isa binulan ti pensyon may. Ino kayat mau sumurot ka sa ilibrida ka iti restaurant. No mayroar mi ti pensyon may. Sige lang bayaw. Itik out ang nagtulangay na. Ay, masanot kami nagbitbit iti take out bayaw. So ano kayat mo ti may libre, sumurot ka na kami. Ay na, nairwartan ti pawit jay anak tabakay. Papananta ngayon. Ay mabisi na kon Leroy. Intaman mangan. Ijay eat all you can ti papananta. Nagsapa pa'y lang. Awan pa'y alas 12. Mabisinak nga rudan. Basta intamanganan. Kalpasan na. Inta agpaparlaor. Tanay na ang angragan to'y buong kaw. Sige nga raw. Mapantam tayo nakmat agpamasahe. Ay saan? Masamasahe. Inton ko andi kanto man agawidan. Inkanto lag pamasahen kaniplavyaw. Libre pa'y. Ay, di na matagmasahe na dyan. Naglagan ti ima na. Kasla agap apros lang. Basta, di ka mapanag pamasahe iti babae. Padrasam ti mapantakaratsin ka manan, Leroy. Nay, anya ngay day tabit-bit mo kabagays. Bulbulong mat. Aywan kabagis. Nateng dagitoy. Inalaki jay uma. Saluyot, marunggay, ken bulong ti parya. Anya't isagpaw mo ngay dita. Anya akarnay. Sagpawak man iti tinuno abangos kabagis. Ay na! Karni at isagpaw mau. Iso nakakut-kutong ka. Takakastalat sidsidam. An nadak ti papaunag ko. Ta adon ti may parit at araon kanyak kabagis. Patpatyam na kita. Enjoyam kit diti mangan iti kayat mo akanan ah. Lakay ka lang arudan. Agan anad ka pailaan. Kanam kit di aminan. Tamatay kan tumatlaan. Kaya't ko pa'y tiyagbiyan kabagis. Iso nga iwasak dagiti may parit at araon kanyak. Kan may sa, awan kwartak apag pa-ospital ko nagsakitak. Iso nga gananadak. Ay, no da kami kanila kay ko aka. Uray kanan mi amin na kayat may mabalain. Uray ma-ospital kamay. Ayos laan. Tutal, ada dya anak mi ija abroad nga gastos iti pagpa-ospital may. Wan ngam da kayo matla ti marigatan nagsakit kayo kabagis. Ay saan? Tano adda kwarta, saan ka amarigatan ka bagays? Isu nga ayos laan. Naimbag kayo pay paray. Nakapalingki kayo maran kinibaka mo. Ay, wan maray. Gimatang kami ti karga tayo nagdakkelarip may. Sabali nga man ti kwartaming agasawa. Sabali man ti para abas tumay. Nagasat kayo, tada na singpet nga anak yo di abroad, pari Leroy. Wan kan naimbag ko nam ta purinar tinasawa di anak may. Baknang apurinar. Kahit, ada ka din anak da. Awan pay. Ang oray awan anak na ta narangsak dalatang agdendin na. Din siya mo nagaw-awid di anak yun. Wan tama kumikom da nga kasawa. Ay wan, anyat urasan. Ay, alaw naman kahayapan. Ay, Nay, barong sakit di tarilum ah. ay wan, baro talaga. Binulan a baro tirilume nga kasawa. Ta binulan na pawitan na kami ti package. Ay, imbag man paray. Makapaapal kayo, moy. Agik expire nga raw nang iti taraon ngay pawpaw iti anak may.
Tadi mimat kabaalan nga ibusay. Kat ipadawat yu, ano di yu kabaalan akanan paray? Ay, wait. Hanggang itong dandanin ag-expire sa amin to ipadawat, maray. Ikaw, nagsakit tiyan ko baka. Apa yan, gay? Ibagam, no di mo kabailan tayo ospital kan. Ana, sa kabalan ti sakit lang. Maulawa ka, Mila. Try na ko nag-hospital. Sige nga raw, tayo nakmangayab iti pangiluganak ka. Diyak kaya ti tricycle. Van, ti arkilang tapang luganak. Wayne, uray tadamat ti anak tangag bayad iti arkila. Pribado ospital anang ya panakken kalakay. Nangina ti mabayadan ditoy. Uray lang ina. Ta si kasundak mo ka na imbag dikaw. Iso nga raw da dito'y tinangi panakken ka. Awagam ti anak ka edi abroad. Ipakaamam ti kaadak di ospital. Injat ko itayan amunan. Kahit agipawait iti kwarta. Kat automatic mabalin aya saan? Agipawit kano inton bigat iti gastusen ta dito'y ospital. Sabalin to pa'y kano ti ipawit na inton rumwar kan dito'y. Anyat ko na ti doktor nga ay. Maopera aksamat. Ay saan? Maalapay kano iti agas. Basta liklikam kano akanan dagiti maiparate. Tapno saan trigger ti sakit ti tiyan mau. Adaw, ti imparit da kanam. Anya? Nagdakkel ti mabayadan dito'y ospital nanang. Apay nga min adito iti imayan nyo. Ay na, di ka man sumanaw, ason. Apay, si kaya ti agbayad iti bilmay. Kadya kabsat mo, mat. Ha? Umapal ka aya. Ni, saan nanang? Nga maasi kayo kumamat ijay kabsat ko di abroad. Saan napidpidutin ti kwarta ijay? Pagrigrigatan na. Dinto pa'y agreklamo di kabsat mo. Si kantulakit dain. Apay, ada nga rod may tultulong mo kada kamay. Alaman, nung ma-hospital kamay, jay kabsat mo ti aggastaus. Ken amen nga agas may, jay kabsat mo ti makamo iti amen. Awan may tultulong mo, iso nga guli magkalaang. No umapal ka, agpabaknang ka. Tapno maitulad ka mat iti kabsat mo anapintas ti biyag na. Nanang, Nalaing kami na dumiskarte iti kabsat mo. Kan amo natin agpilay iti nakiasawaan na. Saan akasken ka ajay laki na gwapo di asawam ti pagkarkarit na. Ngam istambay mat. malahuston. Nakaado kayo manan iti naibagan. Asikaswan tayo kit din ti irorwaryo dito ospital. Hello, Ason. Kumusta ngayon ni Tatang? Medyo mayat matan manang. Iso na laeng tapo manasyar damanen. Kat di pa'y nagimbag iti husto. Anya? Imbagak mo tadi da pa'y larumrumwar. Tama nga no masulisog damanan amangan itirwar kadagiti may parit kadakwada at araon. Natangkan ti ulo da manang. Ay, agnaud ka pa'y man lang ijabalay ading. Tabantayam dagiti dadakkel ta. Ay, pasensya kan manang. Nujak mapatganday takid daw mo. Didak ngamin dengdeng genderanang tentatang. Makaungot da no tubngarak ida. Kat tila maisidsidir dan. Nga awan ka no maitultulong ko kadakwada. Iso nga awan ka no ti karbangak amakibiyang kadakwada. Anya? Hala, pasensya am idan Ason. Sige nga rod, mangkitak iti mabalin amang kadwa kadakwada. Tapno mabantayan ti ipaunag da. Kabagis. Siyak ti tinangdanan ni kanakan lay amang kadwa kada kayo di ti balayo. Ay, wan! Imbaganan day takadakapay! Okay. O kailangan kada kayo kanibayaw no siyak ti kadwayo kabagis. Ay, kitwan nalpas magaya man ti saritaan niyo iti anak ko. Uy, ta sweldoan na kano. Siya kano ti agpalingke, aglabak, agluto ti kananyo. Ala, basta lalaingam ti aglutaw. Di mi kayak ti sinsinan alutaw, kabagais. Bayaw Leroy, kabagis, ubay kayong tabangan tayaon. Nakaluto ako. Ay, itayak pala mabisig. Nagbayag kang agluto bayaw.
Anyat linuto mamasida ka bagis. Dinengdeng nga sinagpawak iti ikan kabagis. Anya? Apay, di ka nagluto iti karnay. Saan? Ta bilin ni kaanakan Lea. Ajak agluto iti karne ta may parit kano kada kayo. Unay ka matan. Anyat sirbi mamasuswilduan ngay no kasta. Kasano apo migsa kami ngay no kastaman ti pakpakan mo kada kami bayaw. Pasensya kayon. Ngabilin ngamin ni Lea na ita. Masapul kano ang mabantayan ti kanan niyo. Tapno maliklikan ti paragsakit yo. Uray ag sakit ka bay. Adda kwarta dya anak may pagpa-hospital bay. Uray makonfine kami iti makabulan. Awan problema. Tada kwarta ni Lea gastusin bay. Iso nga oray kanan mi amin na kayat mi akanan. Nga oray may parait. Tada kwarta mi pagpagas may bayaw. Pumadaw ka lang nga no kontra ti kayat bay. Hoy ha, hala, makamo kayo nga ron. No papanawan dak, sige pumanawak kabagis. Hey, makapawang ganas. Ala, ang robot tata, intamangan itirwar bakait. Intag sila ti bulalaw. Ulay, takit marmarong ka di tante, pasango na ka nata. Saan amalanitan ti iming kan barbas? Jay karne Hello, kanakan. Pasensya kan. Tsak maanusan ti ugali na itinadakkel mo. Kan may sa, pinapanaw dakmat, isa pimanaw akon Awan problema, Uncle. Sana bali tagawid akong iti mabiit. Kaduam ti asawam nga agawid, Lea? Sana, Uncle. Siyak lang nga gawid. Aya, alakit aganad ka nga rod iti biyahem, kanakan. Inak agpa-check up ta maulaw akmatan lakay. Sumurtak mat, agpa-check apak mat. Oras siya kumaulawak. Mabitla ang nga raw tawagak dyan anak ta. Ibagak nga agpauet iti pagpa-check up ta. Usaran ta pa'y lati kwarta ta ata sanad tusukatan. Sige nga raw, siguro din tan agpa-check up. Tapno saan tamana na maitaray iti ospital. Adda libre a check up iji barangay hall. Nanang, tatang. Ijay kay amapanen, tapno libre ti check up kan agasyo, ta isupay. Apay aya mariribukan ka no private ti pagpa-check upan may asaw. Apay, si kaya ti agastaws para iti pagpa-check up may. Saan? Nga maasyanak kinimanang, sapay agawi din iti mabiit. Alya, nagkuna nga agawid ay. Imawag kanya, kat agawid ka nun iti mabiit. Ay kit na saya at nga ron at ang bakasyon kaya man di kabsat mo. Sigurado man nga ron din nagitay bigatin apasalubong tabakay. Ay, sigurado na itaalakay. Ang apay nga tagay adi na imbagbag at ipanagawid na. Ay, kaya't natalakid na sorpresaan na jay bakay. Tatang, anda akon. Ay, anak ko, ay, anda ka. Ay, apay, nagkuntong ka, anak ka. Apay, kasta tarupam. Nagadubot ng tipiglat na. Pastor Gandak, taiti o nagtipagsaritaan tayo, tatang. Jaklaim, pagarup akas ta tinagdaldala na mitisidong ti asawa manak ko. Awanan baen na dya lalaki. Awan karbangan na nangaramit iti kastakin ka. Pinadakil na ka na saya at ngam kinabikabil na kalagayam na dya lalaki. Nabayagan nga na aramidan na tikas jay kanyak. Ngam inibib turak. Tano panawag. Awanan pangalaki ti kwarta. Tanabayagan nga wan trabaho ki jay abroad.
Nay maglakid din at saan kayo pa yan nagkasar? Saan ka marigata na makisinakin kwa na? Wan tatang, iso man jakon. Jakon kaya ti agsubli ti sidong na. Adabas ti takwarta na iyawid ko. Isot pagpuunak ng aglako iti kumporme. Ano sa ko na ti agsubli iti kinarigat. Ngam ti agtutuo kak iti sidong tinaulpit nga asawa. Anay ko, nagsakit ti bagbagik. Maulaw akmanan. Ura siya karon bakit? Kumaro manan ti sakit ti siya ko. Kan maulawak mo lang. Nanang, tatang, apay. Anyat mapaspasamak kada kayo. Maulaw kami, anak ko. Ala, apag iso. Ada libre a check up dito barangay tayo ita. Kuyugan kayo nga agpa-check up. Ha? Mala, may ason pa lang timang kuyog ka na kayo. Tayo gumatang itila ko ka barbecue. Aso, ne, pasensya ka. No naglablabos kami iti amam. Gapo iti panagsasaumi iti agkakasakit kan ka. Why na sound? Nagpalpalangkwad kami. Tinagtagibasit na ka pa eh. Sorry, mate. Leia, anak. Ngamen, di mi pinanunot tirigat mo ijabaraw. Nagbalin kami abarayo ba? Iti salmi mo ta nagbano ka na kwarta. Mala, baybayan yun dagita. Agpaimbag kayo kitde. Wan mat ngamin, tatang, nanang. Ala, urnosin yun ti bagbagiyo. Takuyugan kayo amapan agpa-check up. Patpat ganda kayo adadakkel mi. Iso adida kay mabalin abaybayan. Pat ganda kayo, mate, nga anak may. Nakitak no kasano ti panagbabawi dagiti dadakkelmi. Kapoy timpakpakita da iti kalabas. Adon dagiti rikrik na anday ti bagida ngem di mi idabaybayan. Kat agtintinulong kami ti kabsat ko ang mga sasikaso kadakwada. Kat ita, bantay sarado dan kada kami kan ni manang ko. Kadagiti ipapaunag da, tapno maliklikan ti panagatake ti sakit da. Saan matan na nagsubli ti kabsat ko ija abroad, katadamatan pagtagilakwan na itagduduma natin ijetsendaan. Halakastan, ti pagayam mo, ason. Alagagayam, ditan tinagpatingkan, ti pakasaritaan, ni pagayam ason, dito'y darama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello gagayam! Naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngam sakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage, dita nagilian la union, kanami na ngagdengdengag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union, kani Jesseville Nerido, dita Canada. Kastiman, tikuna ni pagayam karya. Dear Manang Bianang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga asikaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtendan, ti inami, itinabatbati asanikwana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laang taramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga sikaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Ay, uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kay kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay.
Tasyak timang pakan kun ni nanang. Ay siya kun kuna nay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardeng nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inak inasikaso ni Apong yu abakit. Apay masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Kino nga sana da kayo tipang tedan ni apong? Ay sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasamat. Nanang, madamag kumanlaang. Kasi nunto ka di tipang tedan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siya nakpayamatay, Simon. Napigsahak pa yan akaw. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diya may lamain yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo unayin danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y laang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano tipang tedan nanto itilutay kan balay na. Tasyak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agaramid iti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raud. Nanang, Uncle Simaw, anya man ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo ngagkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapan na sungsungaton ni auntie jabalayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidon insan. Ay, huwin nga rod. Una yun dagi dya adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid ta. Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka bagbagaan talata dagiti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay mas paboritom to yung inyag kao nanang. Bibing ka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maut. Ah. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit titan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay kan ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid no kayat Mau.
Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ita dito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang dito'y. Ay ura siya, maturog mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak, no kaya't da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko ija mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikasaw ti lalaki nga anak na. Nangruna kat ada trabaho na. Kasya nga ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inotel, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apayan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa'y di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni Apong Yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kayat. Tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ka ni Apong Yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Amok mo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uray mo't da kayo. Al-almanan nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo talaga ti pangtadan ni Apong Yaw ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo't ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni Apong Yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay. Tanay, nakapsut kayaw. Umumaymat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ko nanang. Agnaid ka kanun iji balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ah. Anya, mapantayo na iji balay. Tayimpake ko dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laeng ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akasta nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Ay, sige, mapanak iti balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at iti dakdakkel ti tulbek na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Ay, anak ko. Nagtapasama ka na akong yaw. Ang pesang sangitam. Tasaya ata si Mang Pad gayon, tatang. Natayan niya pong. Saanin nga gangangas. Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau, ija kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami. Apay ay na! Di mo man laimbagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siyak ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak ah.
Ta balay ka tinakagsatan ti anges na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglinipat talang agkabsatan no kasta kasiman. Ha, tatang? Anti, husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pangasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagkuduan niyaw ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kabsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Eh, agom matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakidin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale. Ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakin nyo, tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani ang... Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, ah. Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Pumadawtan dito. Tapno maliklikak di kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka, no agbati ka dito. Basta siya. Umakaraktaw ni iti pagnaidan, intun magatang ko di ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tamangan no madamdama, mga sawa kamutay. Diyak kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa, lumasin na ka ni iti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarek. Tajay kumarek tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarek. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarek. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang nga raw ti papapananta, maray. Wen maray. Inted jay kumarek ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam a for sale na kita babalay ti karubam. Huwag nga raw, maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito'y abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar, No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang agmay sa. Hey, malaglagip ko nga raw, di naramid di kabsat kaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak.
Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kung naklangarodan. Oh, ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Oh, kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. In kay kitdig pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruar. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga rod. Ilibrik man nga rod ti kumparek. Ing kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello, Mare. Into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw ta makumikom iti trabaho na. Sige nga, Rod. Basta sukatan ti plitik, Mare. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay na nagtudaw, Maray. Ay, wan nga rod Sapay adda mapag naman ipo DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mahala, ginanakan, Maray. Ta mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos tamutan. Ay, alalahawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Mare, tatay malayustan. Ay, saw! Agbakwit talangan. Ay, won, Maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, naku nalayusa ditoy. Nagbakwit akaon. Ta patingga-tinggid mo tanti danaw medyo balay kaw. Ano, nawanay. Nadadaalan na gitay kabarbaro aref ko. Kantay dakla tibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalaylayos iday abanda. Idapaw da mo amaw kasta anak kaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsardeng tito daw. Tagaawid kayo paila ditoy. Ay, kabagays. Gatanga mo di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, adan balay kaw. Ay, adang. Bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay, damag kaw, nalayos ka kanaw. Ay, hawin nga raw na ilaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw nga maawa mo manggatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala ka ila kumlata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis.
Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam kaw. Agamita, sanain. Tanaamiris kaw nga oray siya, nagbalinak mo't agam round. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na, kabaagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kabsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kabsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa.